sheˍ-oˬ. A laˬ a hpaˇ htaꞈ na ve htaꞈ te pa taw, G'uiˬsha htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ laꞈ shaˉ maˇ htaꞈ laiˉ g'aˇ taw la ve yoˬ. Chi teˇ hk'awꞈ ngaˬ hui bon hkawˇ awˬ hk'aw laꞈ shaˉ maˇ shiˍ ve laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ, awˬ nyi awˬ naˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, ha lehˬ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi chi teˇ co e chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo, chi hk'e te puiˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon g'a hteꞈ g'a peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon peuˬ leh, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha yuˬ laˇ taˍ ve, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ taˍ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ htaˇ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ shiˍ puiˉ la ve teˇ ceuˬ htaꞈ te ve yoˬ. Ngaˬ hui Liꞈ hpu teˇ tawn g'aw shaˍ chi maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, kaꞈ nu hkawˇ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ sheˍ htaˇ, ngaˬ hui teˇ tawn ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve teˇ ka naˉ suhˍ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve teˇ ka naˉ suhˍ awˬ hk'aw lo chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Yaˇ k'oˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ ve htaꞈ g'a peuˬ. Yeˍsuˆ yawˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jeˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hpeh hk'aˬ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh k'oˆ a shaˍ. A pehˉ kaꞈ paˇ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, awˬ ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ hk'awꞈ paˍ chi teˇ g'aˇ maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui cawˬ k'ai huˉ taˍ leh, chaw kaˇ meuˇ taˍ leh, chaw kaˇ awˬ hkawˇ yuˬ k'a tuˬ chiˇ aꞈ kaꞈ kaꞈ maˇ cawˬ leh, chaw kaˇ nawˬ htaꞈ awˬ hk'e awˬ k'oˆ piˇ maˇ k'oˆ daꞈ ve te maˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nyi chaw kaˇ a shaꞈ teˇ hk'e kaꞈ g'a te tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui lehˬ chi teˇ ca dawˇ maˇ taw. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Nawˬ ve Yaˇ hpu teꞈ haꞈ jaˇ ve teˇ geh laˇ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui lehˬ, yaꞈ kuiˬ jeˇ kuiˬ htaꞈ yuˬ tuˬ tcuh kehˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ lo htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ kehˬ la piˇ ve, awˬ bon piˇ laˇ ve, sheh k'ai laˇ ve htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Oˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha yawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ bon htaꞈ ca dawˇ ca shaꞈ ve teˇ yanˇ ve lehˬ, oˇ kuiˬ ca te kuiˬ ca ca maˇ g'a leh, a chehˇ ve nawˬ ve awˬ bon shinˉ teˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw hk'a dehꞈ nawˬ dawˇ g'a tuˬ ve, nawˬ ve bon hkawˇ shiˉ hkawˇ nawˬ hk'aw hk'a dehꞈ nyi ma awˬ hk'aw ceˇ mvuh g'a tuˬ ve, awˬ ve suhˉ ve awˬ ceuˬ nyi heh yawˇ law taˍ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ yaꞈ nyi bon hkawˇ shiˉ hkawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ g'a leh, awˬ bon uiˍ shiˍ leh awˬ shiˉ uiˍ miˬ shiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ hk'a dehꞈ chiˇ mvuh leh, chiˇ nyi taˍ leh yuˬ tcuhˉ iˍ ve awˬ hk'aw, oˇ hk'e k'oˆ hpehꞈ tuˬ ve htaꞈ g'a laˇ. Ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ awˬ shaˉ htaꞈ pehˬ ga laˇ shehˍ hpaˇ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ dawˇ hk'awꞈ laˇ. Nyi ma hk'aw k'aˉ ve htawˇ ve suhˉ taˍ tawꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peuˬ yuˬ jaˇ taˍ leh, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu G'uiˬsha kanˉ te ve awˬ hk'aw nawˬ ve awˬ meh k'oˆ tawˆ la tuˬ, ngaˬ hui nyi ma hk'aw na heuˆ na g'a ve chaw hpehꞈ la piˇ tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh awˬ hk'aw htaꞈ chehˇ leh lawˬ ve. A menˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui lehˬ, oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve law, chaw kaꞈ e ngaˬ hui awˬ bon piˇ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ leh, oˇ ve teˇ g'aˇ leh maˇ cawˬ chaw kaꞈ lehˬ, mehˆ hpfuhˇ shiˍ leh kaꞈ te taˍ maˇ g'a. Oˇ ve teˇ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'o ngaˬ lehˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve g'a-oˬ k'oˆ leh, ngaˬ lehˬ geh-oˬ daꞈ-oˬ k'oˆ ve kaꞈ, mvuhˇ k'aw ca ngaˇ ve chiˉ kaꞈ maˇ cawˬ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw ngaˬ hui cawˬ k'ai, mehˆ hpfuhˇ shiˍ leh, awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh maˇ peuˬ tuˬ ve awˬ yanˇ k'awꞈ piˇ laˇ leh, awˬ bon chiˇ mvuh ve awˬ shinˉ g'a tuˬ awˬ shinˉ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ g'a hteꞈ te k'oˆ k'oˆ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ tehꞈ awˬ lawn shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yawˇ te laˇ ve, yawˇ piˇ laˇ ve, chiˇ mvuh g'aw nyi maˇ peuˬ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve teˇ hpaˍ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ cawˬ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve, G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve awˬ shinˉ gaˬ laˇ taˍ ve k'oˆ ve lehˬ, chaw ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ ve htaˇ hk'a dehꞈ cawˬ chehˇ ve htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ la ve. Veuꞈ g'aˇ daꞈ kehˬ tuˬ sha pehˍ htaꞈ shehˇ leh g'a tsuhˇ ve heˆ maˇ heˆ. Heˆ laˇ pehˇ laˇ. Veuꞈ g'aˇ veuꞈ nawˬ hui veuꞈ taˍ ve veuꞈ g'aˇ, miˬ k'oˆ maˇ g'a nuˬ tuˬ ve, veuꞈ g'aˇ chi veuꞈ taˍ leh kanˉ te taˍ ve, nuˇ k'ai taˍ ve teˇ ceuˬ teˇ kaꞈ le chi ve k'awꞈ kehˬ g'a tuˬ lehˬ, sha pehˍ htaꞈ g'a tsuhˇ ve yoˬ. Veuꞈ g'aˇ kehˬ la tuˬ ve, yehˇ taˍ ve, veuꞈ g'aˇ kehˬ taˍ ve chi ve htaꞈ tsuhˇ tuˬ ve lehˬ, chi ve htaꞈ kehˬ tuˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, sha pehˍ g'a yehˇ ve. Ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, hk'aˬ hk'e k'o kaꞈ lawˬ ve k'oˆ taˍ ve, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ, hk'aˬ hk'e k'o kaꞈ k'ai leh, ngaˬ hui ve ha tehꞈ chi, ngaˬ hui ve uˉ nawˬ leh, ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ chi ve hk'aˬ hk'e kaꞈ k'ai, ngaˬ hui awˬ to chi ve awˬ mawˇ aˬ miˍ hk'aˬ hk'e k'o k'ai ve, shu aꞈ kaꞈ maˇ yeˇ yeˇ ca taˇ k'oˆ ve, shu aꞈ kaꞈ maˇ yeˇ yeˇ ca k'oˆ leh awˬ to kaꞈ ca chiˇ taˇ k'oˆ ve, yoˬ, cawˇ hk'aˬ suh ve k'oˆ leh chi hk'e te taˍ ve awˬ to chi ve chaꞈ chiˇ jaˇ-oˬ. Awˬ to chi kaꞈ nyi ma hk'aw cawˬ cawˬ ve teˇ ceuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Jeˬ hpfuhˇ ve hpaˍ kehˬ maˇ tuˬ ve jeˬ g'a hk'aw shaiˍ ve, jeˬ hpfuhˇ taˍ ve g'a kehˬ tuˬ ve maˇ kehˬ ชำระหนี้สิน, jeˬ shu jeˬ shu paˇ chi ve tcuhˉ taˍ jeˬ, tcuhˉ taˍ ve, cha taˍ ve chi ve htaꞈ kehˬ g'a tuˬ ve leh jeˬ g'a hk'aw k'awꞈ shaiˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ jeˬ chi ve chaw tcuhˉ chaw hk'awꞈ shaiˍ maˇ g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ laꞈ ka awˬ hk'aw lo hk'awꞈ shaiˍ laˇ ve. Chi teˇ maˬ leh ngaˬ hui lehˬ chaw k'oˆ tuˬ ca maˇ g'a ve, awˬ hpfuhˇ uiˍ jaˇ hk'aˆ jaˇ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a taˇ maˇ g'a ve htaꞈ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a chi hk'e te leh shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ ga tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Dawˇ law kuiˬ ga tuˬ ve hk'aˬ hk'e g'a te ve le. Dawˇ law kuiˬ ga tuˬ ve lehˬ g'a k'ai ve yoˬ. G'a k'oˆ k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui kaꞈ mvuhˇ maˍ k'oˆ lo, k'oˆ tcuh hk'aw k'ai tuˬ ve dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ teˇ haˉ teˇ haˉ dawˇ law ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi dawˇ law ve yoˬ. Teˇ shawˉ teˇ shawˉ dawˇ law ve yoˬ. Teˇ yanˇ ve ve dawˇ law ve yoˬ. Ngaˬ mawˇ chi hk'e veuˬ laˇ leh, chi hk'e te hteˇ leh, chi hk'e te leh ca awˇ leh, ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw lo dawˇ law ve yoˬ. Maˇ k'ai k'o gaˬ laˇ, maˇ k'ai k'o g'a laˇ, maˇ k'ai k'o yehˬ k'a hk'aw g'a laˇ. Chi ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ hk'aw, G'uiˬsha ve hteˇ ve cawˇ ve hk'aw, ngaˬ hui maˇ k'ai ve k'o lehˬ, gaˬ tuˬ ve lehˬ maˇ cawˬ. Dawˇ law kuiˬ htaꞈ hk'e pa taw ngaˬ hui g'a mawˬ ve cawˬ kaꞈ ve htaꞈ, a sheh ngaˬ hui k'oˆ taˍ ve Yeˍsuˆ yaˇ hu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ htaꞈ g'a hpehꞈ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw, ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'e cawˬ piˇ ve, a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw hk'e cawˬ piˇ. Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, mehˆ Hkriꞈ ve suhˍ pa taw, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ meh kehˬ la-oˬ ve, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ meh daꞈ la-oˬ ve, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ meh ngaˬ meh kehˬ la-oˬ ve, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ meh ngaˬ meh htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ awˬ bon g'a-oˬ ve law leh, chi hk'e nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ cawˬ ve teˇ yanˇ, chi hk'e ve htaꞈ ngaˬ hui g'a hkanˍ yuˬ ve teˇ yanˇ a ha lehˬ laˇ. Nyi ma hk'aw a ha lehˬ a maˇ laˇ. Ngaˬ hui bon yaˇ chi bon te laˬ ve, ngaˬ hui teˇ shiˉ ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e nyiˇ tawˆ ca k'awꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e nyiˇ tawˆ ca k'awꞈ la, hk'aˬ hk'e nyiˇ tawˆ ca dawˇ yuˬ yaw ve le. Shu hpu a laˇ k'o a mehˍ k'oˆ peuˬ a k'o peuˬ ve laˇ. Ngaˬ hui shu ve dawˇ law kuiˬ, G'uiˬsha ve dawˇ law kuiˬ, chaw yaˇ ve dawˇ law kuiˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui fuiˍ k'ai daꞈ ve chaw laˇ. Ngaˬ hui lehˬ, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ kaꞈ shu paˍ hpehꞈ la ve lehˬ, maˇ te teˇ yanˇ, Hkriꞈ ve suhˍ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a ve, Hkriꞈ ve suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ ve, Hkriꞈ ve suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui awˬ bon g'a ve chi htaꞈ a lo piˇ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui maˇ lo piˇ tcuh gaˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ hui awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, chehˇ ve teˇ g'aˇ le, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ chi ve a yiˇ uiˍ jaˇ tehꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve chi ve lehˬ, a htoꞈ ma pa taw le. Yaˇ hu ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw, yaˇ hu ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ hui htaiˍ hk'awꞈ ve, yawˇ ve awˬ suhˍ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui chi hk'e g'a ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ kaꞈ hpehˇ laˇ taˍ ve htaꞈ, chaw yaˇ g'a paˇ g'a e, ngaˬ miˇ ma, ngaˬ awˬ hpawˇ, ngaˬ ve yaˇ, ngaˬ ve haꞈ lu deˬ jaˇ ve, ngaˬ ve chaw ceuˬ, ngaˬ ve jawˇmawˇ lonˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ maˇ g'a ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve meh. Caˇ leh teˇ tawn liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ shiˍ tcuh laˇ ve teˇ hpaˍ, Roˉmaꞈ liꞈ ka naˉ ve 3, ka naˉ 25 hk'aw, Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ htaꞈ hk'a yonˍ hk'a cuˇ ve chaw hk'a peu-eˬ venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, yawˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ hk'a yonˍ ve meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a caˉ leh hk'a haꞈ yuˬ ve teˇ ceuˬ teˇ g'aˇ le le lehˬ, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpehˇ ve, venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, hpehˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, g'a-oˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ve laˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'a ve, ngaˬ hui kehˬ ve laˇ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ suhˉ kehˬ laˇ ve, ngaˬ hui awˬ bon g'a ve laˇ ngaˬ hui hk'a gaˬ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ ve awˬ suhˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ bon g'a taˍ ve tehꞈ cawˬ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui lehˬ awˉ aˍ nuˇ ve awˬ suhˍ, yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ, haˉ gu meuˇ ve awˬ suhˍ, chaw yaˇ ve awˬ suhˍ, chaw k'o chaw taiˇ ve, to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ k'o to nuˇ to shaˆ ve awˬ suhˍ taiˇ ve, hk'e te leh paˉ kehˬ ve k'o, gu kehˬ ve cawˬ ve yoˬ. Lawˇ hkeꞈ yaˇ kaꞈ, lawˇ hkeꞈ yaˇ kaꞈ awˬ suhˍ htaꞈ cuˇ leh awˬ suhˍ paˉ kehˬ ve cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve lehˬ, a shu htaˇ lawˇ hpehˇ hk'aw te k'o, awˬ hk'e lawˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ hk'a biˇ ve htaꞈ tuˉ taˇ laˇ ve tsuhˇ hk'awꞈ kehˬ laˇ ve yawˇ hui awˬ suhˍ ve laꞈ ka hk'oˆ lo hk'e paˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ daꞈ ve kehˬ ve hk'a biˇ yawˇ k'awꞈ te laˇ ve yoˬ. Venˇbaˆ hk'a biˇ awˬ nyi maˇ mawˬ ve, venˇbaˆ hk'a chiˇ chaw nyi maˇ mawˬ ve, laˇ tuˬ laˇ tawˆ ve chaw yehˇ maˇ g'a ve teꞈ chiˉ yehˇ maˇ g'a, keu luˬ hpehꞈ tuˬ ve teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ ve chi ve awˬ hk'aw lo, awˬ bon yawˇ piˇ laˇ ve lehˬ, daꞈ kehˬ laˇ piˇ ve yoˬ. Suhˍ g'uiˬ yaꞈ ma leh daꞈ kehˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve awˬ bon hk'a biˇ, daꞈ kehˬ ve awˬ hk'a biˇ ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ laˇ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ chehˇ taˍ ve teˇ g'aˇ ve, ngaˬ lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ cuˇ, ngaˬ lehˬ teˇ g'aˇ g'aˇ kaꞈ cuˇ tuˬ maˇ loˍ, ngaˬ lehˬ daꞈ kehˬ ve ngaˬ hui htaꞈ hpaw tawˆ la daꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ. Venˇbaˆ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ, venˇbaˆ cawˬ chehˇ ve chaw la paˍ paw yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ, daꞈ ve kehˬ ve hk'a biˇ yawˇ k'awꞈ te laˇ ve awˬ bon pa laˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ hteꞈ ha lehˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui ve awˬ piˇ hpehꞈ shiˍ laˇ ve, Yaˇ hpu ve awˬ bon, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ, Yaˇ hpu ve a shaꞈ ngaˬ htaꞈ aꞈ laˇ taˇ laˇ ve yoˬ. Chi lehˬ hk'aˬ hk'e ma daꞈ jaˇ, chi lehˬ hk'aˬ hk'e ma awˬ bon cawˬ jaˇ, chi lehˬ awˬ tehˬ awˬ na biˇ jaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ laˇ ve htaꞈ lehˬ, Yaˇ hpu ve awˬ bon, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ, Yaˇ hpu ve awˬ suhˍ, Yaˇ hpu ve laꞈ ka hk'oˆ taˇ ve chi ve lehˬ, ngaˬ awˬ bon tuˉ taˇ laˇ, ngaˬ awˬ bon gaˬ laˇ chehˇ ve, yawˇ ngaˬ awˬ bon piˇ laˇ, aꞈ pui laˇ, shiˉ aꞈ laˇ, heh k'oˆ leh k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ la hpa ngaˬ hui awˬ bon teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve hk'a leh chiˇ mvuh leh, awˬ hk'aw ma awˬ hk'aw lo ha lehˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ ve maˇ ve htaꞈ kaꞈ cawˬ cawˇ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui a maˍ laˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ, htaꞈ k'oˆ laˇ ve, ca nyi maˇ mawˬ ve, ca nyi ca yaw maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ bon maˇ jaˇ ve htaꞈ maˇ k'oˆ ve, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ daꞈ jaˇ, nawˬ daꞈ jaˇ, nawˬ hpeˇ jaˇ, nawˬ kehˬ jaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ ve nyi ma hk'aw nawˬ awˬ bon te laˇ ve mehˆ g'uˇ yaꞈ la chehˇ la ve leh, g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve laˬ ve teˇ htiˇ kaꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e g'a ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ pa taw ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ jeˇ kuiˬ htaꞈ hpehˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon uiˍ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ le le gaˬ laˇ chehˇ ve pa taw, ha lehˬ ve yaˇ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha hk'aw a shaꞈ teꞈ tcuh ve teˇ ceuˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ sheh ngaˬ hui g'aw k'ai taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ lawn chi teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ ve awˬ geh ca ca tuˬ leh kanˉ te chehˇ ve htaꞈ maˇ hpehꞈ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ teˇ ceuˬ laˇ htaꞈ ngaˬ hui htaꞈ pa leh, awˬ bon g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh a shaꞈ teꞈ tuˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ ve yoˬ. Teˇ geh la shaꞈ A pehˉ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ maˇ chiˇ mvuh ve jaˇ. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ pa taw maˇ k'oˆ ve leh, co ha ve awˬ hpehꞈ ve awˬ hk'aw awˬ to ve co ha teˇ maˬ ngaˬ hui k'awꞈ gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a k'awꞈ chiˇ k'awꞈ maˇ tuˬ, chi miˬguiˬ hk'oˆ ceh kaꞈ ngaˬ hui ve chi kehˬ ve, daꞈ ve, cawˇ ve, hteˇ ve maˇ tuˬ hk'a ve, suh luˬ pehˬ luˬ ve,